בעזר השם שולחן ערוך אורח חיים סימן קכ"ח סעיף ח'. דא דערציילט אונז דער מחבר די גמרא אין סוטה דף ל"ח אז ס'איז דא א הלכה ביי א כהן אז מען דארף עוקר זיין רגליו ברצה, מיר האבן שוין געלערנט די גמרא אינעווייניג ווייל ס'איז געווען נוגע אנהויב דעם סימן, אבער דא איז די עיקר מקומו אז די גמרא רבי יהושע בן לוי דרשנ'ט אין מסכת סוטה דף ל"ח אז ס'איז דא א הלכה אז די כהן זאל עוקר זיין רגליו ברצה. נאכאמאל איבערזאגן בקצרה ווייל די משנה ברורה ברענגט דאס, די מקור פון ברכת כהנים אין די תורה איז וישא אהרן את ידיו, און ס'שטייט אין די תורה די לשון הפסוק דארטן איז אז וירד מעשות אז די ער איז אוועק געגאנגען פון טון די קרבנות וואס ער האט מקריב געווען, חטאת מיט די שלמים, לערנט מען וירד מעשות החטאת והעולה והשלמים. איז וויבאלד אז די תורה זאגט די צוויי זאכן צוזאמען די עבודה מיט די ברכה, לערנט מען אז די בענטשן איז א חלק פון זייער עבודה. און צוליב דעם ווען די כהן ווען די בעל תפילה יעדן טאג זאגט אז מיר ווארטן אז די רבונו של עולם זאל אונז צוריק ברענגען די עבודה, איז א חלק פון די עבודה איז ברכת כהנים, איז דעמאלטס דארפן די דארפן די כהנים צוגיין. די גמרא פרעגט, און ס'איז וויכטיג פאר די, די גמרא פרעגט, מ'האט דאך געזען רב אמי ורב אסי גרויסע כהנים, אז זיי האבן נישט צוגעגאנגען צו דעם דוכן בשעת דער ברכה פון רצה, אויף דעם ענטפערט די גמרא, מען דארף נישט שטיין שוין ביי די דוכן, אבער דארפסט עוקר זיין רגליו צו צוקומען דארט, דאס דארף מען שוין טון ביי רצה. זאגט דער מחבר, כשמתחיל שליח ציבור רצה, כל כהן של בית הכנסת נעקר ממקומו לעלות לדוכן. די ווערטער נעקר ממקומו לעלות לדוכן איז די מסקנת הגמרא, די ארגינעלע מימרא איז געווען דארפסט שטיין שוין ביי די דוכן דארפסט זיכער מאכן, אבער נאכדעם זעט מען פון רב אמי רב אסי אז על כל פנים דארפסט עוקר זיין ממקומו כדי צו צוגיין דארט. ואף אם לא יגיע שם עד שיסיים שליח ציבור רצה שפיר דמי, דארפסט נישט אנקומען, די עיקר איז זאלסט עוקר זיין רגליו. אבל אם לא עקר רגליו ברצה שוב לא יעלה. אזוי שטייט בפירוש אין די גמרא כל כהן שלא עקר רגליו ברצה טאר נישט גיין דוכענען. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן כ"ה, כשמתחיל שליח ציבור, די לשון המחבר איז משמע אז ער דארף עס טון די סעקונדע וואס די בעל תפילה הייבט אן רצה, אבער די משנה ברורה זאגט, היינו לכתחילה יזהר לעקור בהתחלת השליח ציבור רצה, די ווארט איז כדי ער זאל נישט פארגעסן. אבל אם לא עקר עד שכבר התחיל השליח ציבור רצה, כל שלא סיים ברכת רצה שפיר דמי, אליהו רבה שער האחרונים, זיי נישט מדייק פון די מחבר אז מען דארף אז די עיכוב איז אז די סעקונדע כשמתחיל דעמאלטס דארף ער עוקר זיין, עס איז נאר לכתחילה אז ער זאל עס עוקר זיין אנהויב די ברכה, אבער במשך דעם ברכה, דאס איז מעכב, ערגעץ וואו דורך דעם ברכה זאל מען עוקר זיין רגליו. סעיף קטן כ"ו, דא זאגט די משנה ברורה די נשמה פון די הלכה, רצה, כל כהן וכו', שנאמר וישא אהרן את ידיו אל העם ויברכם, און די סדר פון די פסוק איז ואחר כך שטייט וירד מעשות החטאת, משמע, הגם עס איז נישט געווען אזוי אז מען האט געבענטשט פארן טון די עבודה, אבער מצד די סדר פונעם פסוק איז משמע שבירך קודם שנסתלק מהעבודה, פאר ער האט געענדיגט די עבודה. לכן תיקנו גם בתפילה, שיעלו הכהנים לדוכן, און מען זאל שוין עוסק זיין אין די הכנות צו דעם בענטשן נאך פאר מען האט געענדיגט די עבודה, ווייל ס'איז בעצם א המשך פון די עבודה צו צוברענגען די ברכה פאר אידישע קינדער, די קרבנות דארפן ברענגען שפע פאר זיי, די ברכה ברענגט זיי שפע, קודם סיום ברכת עבודה זאלן זיי צוגיין. יעצט מען דארף נישט, איז געשטאנען אין די מחבר אז הגם אז דו גייסט נישט אנקומען עד שיסיים שליח ציבור רצה, נו נו. זאגט ער לאו דווקא, דאס וואס די מחבר האט געזאגט עד שיסיים שליח ציבור רצה איז לאו דווקא, דאפילו אם לא יגיע שם עד שיסיים השליח ציבור ברכת מודים, עס וואלט געקענט שטיין אין די מחבר אסאך א גרעסערע חידוש, אפילו דו גייסט נישט אנקומען צו די דוכן ביז די בעל שליח ציבור גייט ענדיגן מודים, דען שוין בסדר גם כן לית לן בה, די עיקר איז זאלסט עוקר זיין רגליו ביי רצה, כל שעקר רגליו ברצה, איז פארוואס אויב אזוי שטייט עד שיסיים שליח ציבור רצה, זאל שטיין עד שיסיים שליח ציבור מודים, אויף דעם איז די תשובה, ס'איז לאו דווקא. והאי דרישא נקט, אזוי שטייט, והאי דרישא נקט רצה, אזוי שטייט אין די אחרונים, און ווייטער די עיקר דין איז עוקר זיין רגליו ביי רצה. עוד כתבו, אחרונים ברענגען נאך דעיקר עקירה, אה, דאס איז א זייער וויכטיגע הלכה, דעיקר עקירה מיקרי אחר נטילה שאז ראוי לעלות לדוכן. צו גיין צו ארויסגיין אינדרויסן דאס הייסט נישט קיין עקירה, פארוואס? ווייל דו גייסט צו די אנדערע כיוון, דו גייסט צו אינדרויסן, דו דארפסט קומען צו אינעווייניג, ולכן יעקור רגליהם ליטול ידיהם קודם רצה, אין חזרת הש"ץ אסאך פארדעם גייט מען ארויס אינדרויסן וואשן די הענט, וברצה יעקור רגליהם לילך למקום המוכן לדוכנו. יא, אדער אביסל פאר רצה שוין, אבער דארפסט קומען צו דער כיוון ביי רצה דארפסטו שוין האלטן אויפן וועג אויף צוריק. ובדיעבד אם לא נטל ידיו קודם רצה, ער האט נישט געוואשן זיין הענט פאר רצה, ואם ילך ליטול ידיו יסיים השליח ציבור ברכת רצה, דאס הייסט אויב ער וועט גיין. וועט די בעל תפילה צוענדיגען, אף על פי כן יעקור ברצה לילך למקום הדוכן, ואחר כך יטול ידיו שם. דער מענטש שטייט אינמיטן רצה און האט זיך פאר'חלומ'ט, וואס זענען זיינע אפציעס יעצט? צו גיין דוכענען? מען טאר נישט אנוואשן די הענט. ארויסגיין אינדרויסן? וואס האב איך פון דעם? איך גיי גיין אינדרויסן, איך גיי נישט מצליח זיין כדי צו אנקומען אויף צוריק נאך אינמיטן רצה. אבער א מענטש דארף צוגיין צום דוכן און בעטן א יונגל קום אהער ברענג מיר וואסער, און זיך וואשן דא, מאך זיכער ביי רצה קומסטו דא. סעיף קטן כ"ח, אבל אם לא עקר רגליו ברצה, טאר ער נישט צו גיין דוכענען. ואפילו אם עקר רגליו לילך לצד חוץ ליטול ידיו, מצד עטרת זקנים זה לא חשוב עדיין עקירה, ס'הייסט ער זאגט נאכאמאל איבער, אפילו דו ביסט יא געווען עוקר רגליו ברצה, נאר דו ביסט געגאנגען וואשן די הענט, די עטרת זקנים לערנט אז מען קען נישט דעמאלטס, אף שהנטילה היא הכשר לנשיאת כפיים, איינער קען זאגן אזוי איז דא א גרויסע מחלוקת לגבי דעם, אז לאז אים דוכענען, ער האט עוקר געווען רגליו ברצה, ער האט יא געגאנגען, ניין עטרת זקנים זאגט יא, וואו איז ער געגאנגען, ער איז געגאנגען וואשן די הענט, האבן די אנדערע צוריק געטענה'ט צו די עטרת זקנים יא, אבער די וואשן די הענט פשט איז ער גייט דוכענען, ס'איז א הכשר. ניין. דבעינן המקירין למקום הדוכן וזה היה עקירתו לצד חוץ. ועל כן, איז די מנהג איז כשהשליח ציבור מגיע לרצה, לאמיר זאגן אז ער זעט ולא באו עדיין הכהנים להיכל, הוא ממתין בתפילתו עד שיבואו. נישט די כהן לויפט ווי א משוגע, ער ווארט פאר זיי ווייל ער ווייסט אז זיי זאלן נישט קענען דוכענען. דחיישינן שמא עדיין לא עקרו רגליהם ממקום הרחיצה לילך לצד הדוכן. בעצם אויב זיי קומען שוין, מען דארף זיי נישט זען אין דעם היכל, מיר זענען חושש אבער אפשר עס קומען זיי נאכנישט, דארף מען פשוט מאכן זיכער אז די כהנים זענען שוין צוריק אויף די וועג אריין. כתבו הפוסקים שאם עקר רגליו מביתו לבוא לבית הכנסת, מצא אחר רצה. ער האט געמאכט אזא אומדנא ווען מסתמא אז עס איז אים נישט פונקט געגאנגען. ער איז געקומען ער וויל דוכענען, ער איז א כהן, ער איז אין שטוב, ער איז נישט געזונט, אבער דוכענען וויל ער דוכענען, א מצות עשה דאורייתא. ער קומט אריין מ'האלט ביי מודים. אף על פי שבוודאי בעת שעקר רגליו מביתו היה קודם רצה. לא חשב עקירה ואינו עולה. אה, אנטשולדיגט, איך האב געזאגט ער איז געקומען דוכענען. די ערשטע חלק פון די משנה ברורה וואס מיר לערנען יעצט רעדט אז ער האט סתם, ער קומט אין שול, ער קומט אין שול מ'האלט ביי מודים, טראכט ער צו זיך, בסדר, איך האב דאך עוקר געווען רגליו מביתי, פאר דעם, נע, ס'רעכנט זיך נישט פארוואס, כיוון שלא עקר מביתו אדעתא דדוכן, ווייל ער איז נישט געקומען דוכענען. פאר דעם רעכנט מען זיך נישט מיט די עקירה מביתו, ווייל וואס האט מביתו, וואו שטייט מביתו? דו ביסט אריינגעקומען אין שול ביי מודים, שטיי אינדרויסן. אבל אם עקר רגליו מביתו לבוא לבית הכנסת לעלות לדוכן, ער האט געוואלט קומען דוכענען, אזוי ווי מ'האט פריער געזאגט, ער איז נישט געזונט, ער איז נישט געקומען דאווענען מנין, אבער דוכענען וויל ער קומען, איז דעמאלטס עקירה זו מועלת, ווייל ער איז געקומען דוכענען נישט נאך רצה, ועולה. ויש שכתבו דאפילו באופן זה אינו עולה, כי אם כשהיה ביתו סמוך לבית הכנסת, ושמע שהשליח ציבור התחיל רצה. ס'איז דא א שיטה וואס האלט אז מ'דארף הערן די בעל תפילה. יא, ווייל זיי האבן געהאלטן אז וויבאלד אז מ'האט מתקן געווען אז די כהן איז עוקר רגליו ביי רצה, און ס'איז געבויט אויף אהרן הכהן, ביי אהרן הכהן איז ער נושא את כפיו ווען ער איז נאך געווען אויף די מזבח עסוק בעבודה, איז די כהן אויך דארף עוקר זיין רגליו בשעה וואס ער איז עסוק בעבודה. איז אויב דו הערסט נישט גארנישט, האלטסט נישט מיט גארנישט, וואס האט עס מיט דעם וואס די בעל תפילה האט דעמאלטס פונקט פונקט צען נאך ניין האט די בעל תפילה געזאגט רצה? אז דו הערסט דאס, דעמאלטס האט עס א משמעות אז דו אז דו בענטשט אלס א חלק פון די עבודה וואס די בעל תפילה ברענגט יעצט ארויס. סעיף קטן כ"ט, איז געשטאנען אויב אויב דו האסט נישט עוקר געווען רגליו ברצה שוב לא יעלה, זאגט משנה ברורה ואפילו היה מחמת אונס. ס'איז נישט נישט קיין נישט קיין קנס, נאר ס'איז אוועקגעשטעלט געווארן אז ס'איז א חלק פון עבודה, אנישט קען מען עס נישט טון. סעיף ט', זאגט דער מחבר, כשעוקרים כהנים רגליהם לעלות לדוכן, איז די רמ"א גיבט אזא לייג אריין אינמיטן אז נישט כאפט מען נישט, ערשט לאמיר לערנען די מחבר נאכדעם די רמ"א, כשעוקרים כהנים רגליהם לעלות לדוכן, אומרים יהי רצון מלפניך ה' אלוקינו שתהא ברכה זו שציוונו לברך את עמך ישראל ברכה שלימה, א ספעציעלע בקשה וואס די כהנים בעטן אז דער רבונו של עולם, ס'איז דאך די אייבערשטער'ס ברכה, זיי זענען נאר די שליחים, און זיי בעטן דעם רבונו של עולם אז ס'זאל טאקע זיין א ברכה שלימה ולא יהא בה מכשול ואון מעתה ועד עולם, ומאריכין בתפילה זו עד שיכלה אמן של הודאה מפי הציבור. זיי זאגן אויס אז ס'זאל אויסקומען, מ'גייט זען אין די משנה ברורה, אז זיי ענדיגן עס צוזאמען, אז ווען דער עולם זאגט אמן אויף הטוב שמך ולך נאה להודות, זאל עס שוין זיין א אמן אויף זייער תפילה וואס זיי זאגן שטילערהייט. איז לשון המחבר געווען ווען זאגן זיי די תפילה, כשעוקרים כהנים רגליהם לעלות לדוכן, דאס איז ביי רצה, דעמאלטס זאגן ביי רצה, דעמאלטס זאגן זיי עס. זאגט די רמ"א, רש"י, תוספות, ר"ן, כתבו. דלא יאמר אותו עד עומדו לפני התיבה וכן כתב הבית יוסף, אז די פלאץ וואס מען זאל עס זאגן איז ווען דו שטייסט שוין נישט ווען דו ביסט עוקר רגליו, נאר ווען דו שטייסט שוין ממש פארן דוכן, אין משנה ברורה וועט מען זען וואס זענען די נקודות פון דעם. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ל', מען זאל עס נאר זאגן ווען מען שטייט שוין דא, זאגט ער וכן המנהג עכשיו, אז די כהנים זאגן עס שפעטער נאך מודים דרבנן, לויט די מחבר קומט אויס אז מען זאגט עס ווען מ'איז עוקר פאר מודים דרבנן, דעמאלטס קומט אויס מ'קען נישט זאגן דעם אמן, מ'קען נישט האבן דעם פלאן. איז היינט איז די מנהג אז מ וכן המנהג עכשיו שאין אומרים אותו בדרך הליכתן, כי אם אחר שעומדים כבר לפני ההיכל ואמרו מודים, ס'מיינט מודים דרבנן, אחר זה אומרים יהי רצון זה, דעמאלטס זאגט מען עס. עד שיכלה אמן, וואס הייסט עד שיכלה אמן? לאו דווקא. מצד די מחבר משמע אז זיי זאלן ענדיגן נאכדעם וואס די עולם ענדיגט אמן. אבער ס'מיינט נישט אזוי, ס'מיינט בעיקר אלא עד שיסיים השליח ציבור לך נאה להודות, צוזאמען מיט ער ענדיגט לך נאה להודות זאלן די כהנים ענדיגן דעם מעתה ועד עולם, אזוי כדי שיענו הקהל אמן על שתיהם, אזוי שטייט אין מגן אברהם און אנדערע אחרונים, ולפי זה פשוט דגם הכהנים יענו אמן על ברכת השליח ציבור. ס'איז דאך דא א גאנצע נושא דא אז מ'קען נישט זאגן אמן אויף זיינע אייגענע ברכות. א מענטש קען נישט זאגן אמן ווייל ס'איז מגונה, אזוי שטייט אין די גמרא. איז אויב אזוי, ווען זיי זאגן אמן, אפשר זאגן זיי אמן אויף די מעתה ועד עולם. תירוץ איז ניין. זיי ענדיגן אויס צוזאמען מיט דעם וואס בעל תפילה האט געזאגט לך נאה להודות. איז צוליב דעם אז זיי ענדיגן אויס צוזאמען מיט אים, איז זיי זאגן אמן אויף הטוב שמו לך נאה להודות. קענען זיי זאגן אמן געזונטערהייט. וכן מצאתי בשולחן שלמה. זאגט דער מחבר סעיף י', עומדים בדוכן בפניהם כלפי ההיכל, ערשט שטייען די כהנים דארטן ביי די ארון קודש אזוי ווי אויסגעדרייט ווי אלע זענען אויסגעדרייט נארמאל, די פנים איז צו די ארון קודש, און אחוריהם איז כלפי העם, ואצבעותיהם כפופים בתוך כפיהם, פאר זיי דוכענען זענען זיי נישט יעצט מיט די הענט אויף ארויף אדער וואס, נאר זיי האלטען עס אז די אצבעות זענען לתוך כפיהם, אין די משנה ברורה וועלן מיר זען אז בעצם האט מען נאר געמיינט צו זאגן זיי האלטען עס נארמאל און זיי האלט זיי הייבען עס נאכנישט אויף, דאס האט מען געמיינט צו זאגן נארמאל פלעגט מען אזוי האלטען די הענט, עד ששליח ציבור מסיים מודים. ואז אם הם שניים, קורא להם השליח ציבור כהנים, מיר האבן געזען אז ס'איז דא א הלכה אז ער דארף זאגן אמור להם, און שטייט אין אסאך ראשונים האבן געהאלטן אז מ'קען נאר זאגן אמור להם אז ס'איז דא צוויי, ווייל להם מיינט אז ס'איז דא צוויי כהנים, איז אויב ס'איז דא צוויי זאגט מען זאגט מען כהנים. יא, זאגט די, לאמיר נעמען משנה ברורה אויף דעם. זאגט די משנה ברורה ואצבעותיהם כפופים רצונו לומר שאינם צריכים לפרוס כפיהם. אם הם שניים, דכתיב אמור להם, דהיינו לומר לכהנים שיברכו את ישראל, ולהם משמע לשניים. יעצט דער שליח ציבור זאגט כהנים, זאגט די זאגט די מחבר, ווי קענסטו זאגן כהנים? דו שרייסט כהנים האלטסט אינמיטן שמונה עשרה. ענטפערט די משנה ברורה, אז דער שיטה פון די מחבר האט געהאלטן, ולא חשב הפסק בתפילה, כמו דלא הפסק, כמו דלא חשב הפסק, מה שהשליח ציבור מקריא להם מילה במילה. און וואס איז טאקע די סיבה? ער קען אויך זאגן יברכך. און וואס און וואס איז די סיבה וואס ביידע זענען נישט קיין הפסק? די סיבה פון ביידע פון זיי איז, אז וויבאלד אז א חלק והטעם דנשיאת כפיים צורך תפילה הוא, איז אויב ס'איז נשיאת כפיים איז צורך תפילה, איז אויב אזוי איז דאס נישט קיין הפסק. סאו ס'איז נישט דא קיין סיבה אז ס'זאל זיין א הפסק. יעצט לאמיר גיין צו די רמ"א. מיר ווייסן אז אויב ס'איז נישטא קיין כהנים אין די בית מדרש, איז אנשטאט ברכת כהנים זאגט מען אלקינו אלקי אבותינו, ברכנו בברכה המשולשת. איז איז אין חוץ לארץ זאגט מען עס אלע טאג ווייל ווייל מען מאכט נישט נאר נאר יום טוב חוץ פון יום טוב זאגט מען עס אלע טאג יעצט וואס אז די אז די אז די כהנים זענען יא דא און די שליח ציבור האט געזאגט כהנים זאגט די רמ"א ולא יאמר אלקינו ואלקי אבותינו דאס הייסט מען זאגט נישט יענע חלק מען זאגט סתם כהנים. זאגט אבער די רמ"א ויש אומרים שאומרים אותו בלחש עד מילות כהנים ואז אומרו בקול רם. דאס איז אלץ כדי אז ס'זאל נישט זיין א הפסק דאס וואס ער שרייט כהנים. איז אויב דו זאגסט די גאנצע, האב איך א פתרון, זאגן די ראשונים, די טור בשם די רי, די ר"מ אין רוטנבערג, זיי האבן געהאלטן אז זאג ברכנו בברכה המשולשת ואתה הכתוב בידי משה עבדך מפי ארנב ארנב, און זאג כהנים אויך. עס וועט אויסקומען אז דו האלטסט אינמיטן דיין שמונה עשרה, נישט סתם דו זאגסט כהנים, דו רופסט נישט איינעם אינמיטן, אזוי איז אסאך בעסער, איז זאגן די זאכן שטיל און כהנים הויך. אזוי האסטו ביידע זאכן מרוויח געווען, אזוי האבן געלערנט די ראשונים, ס'איז דא אפאר שיטות אין דעם, די מחבר זאגט אז מען זאגט נאר כהנים ולא יאמר אלוקינו, די רמ"א די ערשטע דריי ווערטער איז מסביר די מחבר, און די רמ"א ברענגט אבער אסאך ראשונים לערנען מען זאל יא זאגן אלוקינו ואלוקי אבותינו, נאר די כהנים זאל מען זאגן בקול רם, נאכדעם זאגט די בעל תפילה וחוזר ואומר עם קדושך כאמור בלחש, ווייל ער ענדיגט צו וואס ער האט פריער געזאגט, א תפילה צו די רבונו של עולם אז די אייבערשטער זאל בענטשן, וכן נוהגים במדינות אלו. און נאכדעם וואס ער האט געזאגט כהנים, זענען די כהנים מחזירים פניהם כלפי העם, אז זיי דרייען זיך אויס, און דער מחבר פירט אויס ואם הוא אחד, אז ס'איז נאר געווען איין כהן האט מען געזען אינו קורא לו אלא הוא מעצמו מחזיר פניו. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ל"ה, מ'האט געזאגט אז דער מחבר האלט אז מ'זאל נישט זאגן אלקינו ואלקי אבותינו, זאגט ער כ'וועל מסביר זיין זייער פשוט פארוואס, הטעם, שלא נתקן אלא בזמן שאין הכהנים מברכים בעצמן, דער נוסח איז אריינגעלייגט געווארן אין שמונה עשרה, נאר אז ס'איז נישט דא קיין כהנים בעט מען אז דער אייבערשטער זאל אונז בענטשן מיט יענע ברכה, אבל כיון שהכהנים מברכים בעצמם, פארוואס זאל דער שליח ציבור בעטן אז דער רבונו של עולם זאל אונז בענטשן מיט די ברכה פון די כהנים? מען גייט שוין בענטשן, ווארט. נאכדעם וואס ער האט געזאגט כהנים זאגט ער עם קדושך וחוזר ואומר עם קדושך היינו השליח ציבור זאגט עס, מה שנהגים באיזה מקומות שכהנים אומרים עם קדושך איז סתם א טעות. די כהנים האבן נישט וואס צו זאגן, זיי האבן וואס צו מאכן א ברכה יעצט. און יעצט דרייען זיך אויס די כהנים צו די ציבור און זיי גייען זיי בענטשן, מחזירים פניהם ילפינן מגמרא, שברכת כהנים צריך להיות פנים כנגד פנים, ס'איז א מורא'דיגע יחוד, דארפן זיי זיין פנים צו די צו די כלל ישראל, צו די ישראל, ואין צריך להיות פני הכהנים כלפי השליח ציבור דווקא, וואו די בעל תפילה שטייט איז נישט וויכטיג, די שאלה איז דאס זאל זיין פנים כנגד פנים פון דעם ציבור, אלא אפילו אם ההיכל קבוע בצפון, אויב ס'האט זיך געמאכט אז די עולם דאווענט צו צפון זייט, והתיבה של שליח ציבור לפניה היא במזרח, איז הכהנים עומדים לפני ההיכל בצפון ופניהם לדרום כלפי העם, אזוי שטייט אין מגן אברהם בשם כנסת הגדולה. איי די בעל תפילה קומט אזוי זייטיג, ער זאל שטיין וואו ער שטייט, וואו דער עולם שטייט דארפן זיי זיין קעגן איבער, אפילו ס'קומט אויס אז ס'איז צפון און דרום. ויש אומרים שטוב יותר שהכהנים יעמדו במזרח אף על פי שההיכל הוא לצד אחר. זיי מוזן זיין ממזרח, איי מוז האבן פנים כנגד פנים, זאל די גאנצע ציבור זיך דרייען צו זיי לכבוד ברכת כהנים. איז פנים כנגד פנים איז זיכער, שאלה איז ווי אזוי מען זאל אויסדרייען דעם פנים כנגד פנים, והעם יעמדו נגדם פנים נגד פנים פרי חדש בביאור פרי מגדים. זאגט די משנה ברורה שני כהנים השונאים זה את זה, ואפילו נדרו הנאה זה מזה, זיי טארן נישט הנאה האבן, מותרים לעלות ביחד. ואין אחד יכול לומר לחבירו עלה אתה בשחרית ואני אעלה במוסף או להיפך, כי יכול לומר אני רוצה לברך בשתיהם. ס'וואלט געווען א צד אז וויבאלד אז זיי גייען צוזאמען איז אפשר האט איינער הנאה פון די צווייטע, און ס'איז כאילו זיי מאכן א מצוה צוזאמען זיי טארן נישט הנאה האבן איינער פון די צווייטע. מ'זאגט נישט אזוי. מ'זאגט אז יעדער איינער טוט זיין אייגענע זאך דא. און אפילו דאס וואס ער רופט כהנים נאר ווייל ס'איז דא צוויי, דאס הייסט נישט אז ער האט הנאה איינער פון די צווייטע. ביידע בענטשן. אבל כהן שהציבור שונאים אותו, או הוא שונא את הציבור, שטייט אין זוהר הקדוש סכנה הוא לכהן ומיתה את כפיו, שטייט אין זוהר הקדוש אז אמאל געווען אזא מין מעשה, און נאך פארן ענדיגן זאגן די ברכה איז די כהן געווארן א גל של עצמות. אויב די כהן האט פיינט די ציבור, ניין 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 דאס איז נישט קיין אפציע. איז אויב אזוי ולכן יצא מבית הכנסת קודם רצה, ואם אינו אם אינו יכול לעקוף את יצרו להסיר השנאה בליבו, אויב ס'גייט נישט זאל ער ארויסגיין פאר רצה, ועל זה תיקנו בברכה לברך את עמו ישראל באהבה, ווייל ס'דארף טאקע זיין באהבה. לאמיר אפשטעלן דא.